amor dura un verano son 3 meses, 12 meses tiene un año. Puede un año ser tan breve como es breve el diccionario para definir quién eres. Un te quiero no es te amo no es tan fuerte. Si no es fuerte lo que sientes, si es que sientes que has amado con el cuerpo y con la mente, como yo te amo. Salir al mundo es como caminar en medio de una guerra, pero a tu lado todo es más seguro porque encuentro paz. Pido al cielo que te proteja, que siempre estemos igual, que me ames igual. Quiero estar contigo el resto de mi vida, que podamos estar juntos hasta el final. Poderme despertar con tu sonrisa es mi alegría, día tras día. No hay dolor que sea eterno, no es eterno un hasta luego es un regreso. No hay regreso sin encuentro, y un encuentro es lo más bello cuando estamos cuerpo a cuerpo. Salir al mundo es como caminar en medio de una guerra, pero a tu lado todo es más seguro porque encuentro paz. Pido al cielo que te proteja, que siempre estemos igual, que me ames igual. Yo quiero estar contigo el resto de mi vida, que